Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula lapha ke sinentetha ke esifuneka siyiphasise siyiveze malunga nale nkwenkwenyana sistrayikha pha kwiqela leKaizer Chiefs uWandile Duba. Baphulaphula ke uWandile Duba umfana omdala noko laa nkwenkwenyana ibhola layo lithande ukukhula, lithande ukuba ngentla. Kulaa nto ndisoloko ke ndiyithetha baphulaphula sithi ke abafananyana abancinci apha eMzantsi Afrika ibhola labo lithe lathi lakhula badlala ubudala. Ndisabona mna uWandile Duba noMfukeng weOrlando Pirates, bobabini abo bafana ibhola labo lithanda ukuthi xaxe umgangatho, likhulile baphulaphula ke bakhulile nalapha emqondweni nalapha ekucingini. bazazi into yokubana xa bengena ngaphakathi ebaleni abafana abadala bangelela ukuthini, bangelela uzokwenzani. Yiyo laa nto ndithi kuWandile Duba ndiyambala naye kudala ke ndatsho likhulile ibhola lakhe, alifani neli likaMduduzi Shabalala, alifani neli likaVilakazi. UMduduzi noVilakazi basadlala ngendlela abacinga ngayo ubuntwana ebaleni. Bumbona pha uMduduzi nayizonto ukubana umfana omdala besefuna uma phezu kwebhola, kodwa uyayibona ukubana iscore ngu-2-1 and le team badlala nayo inoburhalarhume futhi awunothi uyibethile kusashiyeka imizuzu emibini and yi-knockout. And njengoba kuyi-knockout nje yi-semi-final ke ye-Nedbank Cup apho iKaizer Chiefs ke ndicinga uba abafana abadala bonke babambele ngezandla belala mqondo ukuthi ngaske lo mdlalo ungaphela, bakwazi lokubana babheke kwi-final. Yilaa nto sithi ke ngoku nomqeqeshi ke kuyafuneka umqeqeshi abantwana aba bakhulise ngokwebhola, abakuhlalise phantsi, ababeke phantsi, athi le bhola yaphelelwa isenziwa laa nto yokuba ume phezu kwebhola. Ifuna naseEurope laa nto, ii-youngsters zaseEurope yabona ve zingene ebaleni zipase ibhola badlale lobudala. Ayisekho laa nto kuthiwa uyoungster wena funeka ume phezu kwebhola wenzele isihlwele, wenzela abalandeli. Yaphela loo bhola njalo. Into ebalulekileyo ngoku uyasebenza, ungumsebenzi, uqashiwe, yenzela ikhampani ibe nenzuzo, wenzela abantu bagcwele istadium baphume behlekile ngokubana wena uthathe ibhola wayifaka emnatheni. Naso into ebalulekileyo ngokubana wena uthathe ibhola wayipasela istriker sayifaka emnatheni. Nantso into ebalulekileyo laa mdlalo kaWandile Duba. Ngiyakumbona uWandile Duba emaphezu kwebhola, ngiyakumbona esenza izitayile ezithile ezingacacanga uWandile Duba. Inye kuphela into ayenzayo ukuqonda edabini, ukufuna inqaku, ukufuna ibhola emnatheni. Naso into ebalulekileyo umnatha awugcwali baphulaphuli, awugcwali umnatha noba zingangena zibe yi-10 goals zibe yi-20 awugcwali. Into ebalulekileyo kufaka ibhola ngaphakathi emnatheni. Yilaa nto sithi unaphi abafana abancinci abahlalise phantsi, athi ixesha laloo nto kule bhola namhlanje alisasebenzi, ayisenziwa laa nto yobana wenza izitayile ezingacacanga ume phezu kwebhola uthini, yaphelelwa loo nto. Into abalulekileyo ngoku ubuyi-youngster, khula ibhola lakho libe ngumntu omdala ngoba iminyaka iyakhawuleza. Kwangoku sena-20 years 19 years dlalela ukuzibulala, ubonakala umcimbi wakho ububheka kweli phini icala. Umzekelo uMduduzi Shabalala uneesizini ezintathu bazikombini uKaizer Chiefs wapromothwayo. Awunombiza ukubana lo mntu useyi-youngster lo, bumebe ibhola lakhe selikhule kakhulu. Umshini Ngcobo andazi uba zi-4 isizini wapromothwayo eKaizer Chiefs, ayisayo-youngster leyo. Ibhola lakhe meba selilidala likhulile. Yilaa nto ndithi ke ngoku kudingeka umqeqeshi azohlala nabo phantsi abafana abaxelele inyaniso ukuthi ibhola malikhule ngoku. Izitayile zomaphezu kwebhola zokuthini azisekho kule bhola namhlanje, asisebenzi. Into ebalulekileyo uqonda phambili edabini, uwinise itimu, udlala ubudala ngokumncinci ukhule. Le nto enziwa uWandile Duba simqhwabela izandla umfana omdala. Usuka ku-injury la mfana lo wafika wakora, nayizolo umfana omdala ufika wakora. Indlela bedlala phantsi kwexinzelelo olunzima uWandile Duba, i-Chiefs menza i-target man la mfana emncinci ngake edlala yedwa phakathi kwe-centre back zamamelodi Sundowns. Kangoba i-Sundowns ithi yaqhawula i-centre back eyi-1 ukuthi mayixakameze lapha eswini, umkwena nowakho umsebenzi awabunzima kakhulu ngoba iKaizer Chiefs befunza ngoWandile Duba. Awube nepicture ifunza ngenkwenkwenyana engake, kodwa yalimela ityala, yalithwala ityala emagxini wayo. Bothuka i-defenders zaSundowns zabona ukuthi yingxaki le, zayiphinda zayidonsa la centre back beseyiqhawukile, mayibuye izoncedisana noKekani ngoba kuyabonakala into yokubana uWandile Duba usazobanika ingxaki umfana omdala. Siphinde siqhwabele ke pha
no Duprez umfana omdala ngongena umfana omdala athathe umdlalo awuququmbele iKaizer Chiefs siphumelele usebenzile naye umfana omdala pha ngoba uba naye bengafakwanga kwafaka esinye striker mhlawumbe bengesiyenze laa nto yenziwe nguDuprez ngoba uDuprez into emncede kakhulu pha ziruns nangendlela umfana omdala abaleka ngayo nepace imncede kakhulu umfana omdala ngoba ukhawuleze wafika kulaa bhola kufuneka abantu abanje ke noWandile Duba unepace engummangaliso umfana omdala ibhola lakhe likhulile nantsi ke into esiyidingayo kwi-youngsters baphulaphula asidingi izitayile asidingi ikhwela phezu kwebhola sidinga umntu ozothatha iKaizer Chiefs serious uzothi unikwe ischeme asithathe serious ithizi leKaizer Chiefs awinise team injalo ke baphulaphula ke nani ngake lingene nitshone into okubana nibona njani ngoWandile Duba iperformance yakhe nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze nize ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.